Mababa. Teka. Madulas eh. Teka muna. Madulas eh. Malalim. Madulas. Dito malaki-laki din pag nasa tubig. Yung iba, kaya itong hulihin na mapagkapa lang? Hindi. Ha? Hindi. Tatagos? Nakalampasan. Mm. Yung pag kinagat. Pag kinagat. Magpakagat na. Oo. May ano naman eh, oh. May parikpik. May palikpik pala eh. Tingnan pag naalis yung kaniyan. Mayroong ano na, kaliskes. Gagapin lead. Maliliit. Kita ni inang kaliskes. Yan, kita mo din. Alpasan mo. Alpasan mo. Yan, may batik-batik man din. May madulas laang. Yan, malilinggit. Yun ang kaliskes niya. Laki oh. May palikpik. Malakas ito, ama. Ayo, oh. Malilinggit lang. Yan din, kalaki. Papasutin ko dun sa ano, sa bote. Bakit?